tere tulemast , hea kuulaja ! mina olen Karmen-Elise Kiidron , Nukuteatri muuseumi muuseumi juhendaja . sa oled kuulamas Eesti Noorsooteatri taskuhäälingu kolmandat osa . siin vestlevad erinevad teatritöötajad saatekülalistega loomingust , oma kutsumuse leidmisest ja selle hoidmisest ning mõtestavad elusolemise ilu . avame ja analüüsime siin teemasid , mis haakuvad Noorsooteatri igapäevase loominguga ning avavad laiemalt meie teatri loomingulisi tegevusi ja eesmärke . Noorsooteatri taskuhääling püütleb selle poole , et pakkuda argipäevas inspiratsiooni , julgust , analüüsi ja mõttekaaslust nii noorele kui ka täiskasvanud kuulajale . mul on hea meel tutvustada sulle tänase saatekülalisena näitlejat ja lavastajat Taavi Tõnissoni . tere , Taavi ! tere ! Lähme äkki kohe asja juurde ? muidugi <laughs> . sa oled õppinud tegelikult hoopis nukulavastajaks . Mm -hmm. kuidas mõtestad sina teatrimaastikul mõistelist üleminekut nukuteatrilt laiemale visuaalteatrile ? ma pean tegema ühe täpsustuse , et ma olen tegelikult õppinud lavastajaks mm -hmm. ja nukulavastaja , ütleme siis , amet on nagu üks osa sellest lavastaja mm -hmm. ametist või . see on väga suures osas kattuv , aga mõneti ka spetsiifiline . nüüd küsimuse juurde tulles mulle tundub , et Nukuteater on osa visuaalteatrist ja ausalt öeldes mul on hästi hea meel , et see katusmõiste mõni aeg tagasi nagu turule paisati . sest et kui , kui see mõiste justkui juurduma hakkas , et visuaalteater , see kuidagi annab nagu avarama pildi asjadest et ennevanasti ma ikka pidin üsna tihti seletama seda , et nukuteater ei tähenda tingimata ainult ühte kindlat liiki nukke , ainult ühte kindlat mõtteviisi või , või ühte konkreetse , ühte konkreetset viisi , kuidas lavastus on üles ehitatud . et üm, nüüd see uus aeg ja , ja uus kuidagi katus , mõiste annab üm, mulle tundub , et kohati inimestele nagu rohkem vabadust kaasa mõtlemiseks ja et nad ei otsi nii kindlaid parameetreid ja tegijatele ka , et kui , kui me räägime visuaalsest või et sellest , et mis asi on visuaalne , siis noh , lõppkokkuvõttes võib ju öelda , et see noh , kõik on visuaalne , aga muidugi mitte kogu teater ei ole kaugeltki visuaalne . et ta võib olla ka kõige , ütleme siis kõige , kõige sõnakesksem draama võib teinekord olla väga visuaalne , aga , aga see on kuidagi , see piir on tunnetuslik ja mõnikord võib-olla ka niimoodi , et laval on tohutult igasugust ilu ja kõike , mis on tore ja , ja pilt on väga rikas , aga ta ei ole sugugi visuaalne <laughs> . et see , see , see piir on selline natuke tunnetuslik või ähmane ja mulle tundub , et, et , et visuaalseks saab täna pidada teatrit , mis kuidagi ütleme siis noh , lavastust , mille loomeprotsessis on visuaalse materjaliga tegeletud ja ükskõik millisel viisil see siis lõpuks lavale jõuab , on noh , ka dramaturgia saab olla äärmiselt visuaalne , isegi siis , kui kui , kui ma ei tea , lavapildis noh , konkreetselt ei ole midagi sellist , mille kohta saab öelda , aa , see on visuaalteater , on ju , aga see on mingisugune rütm , see on mingisugune maailma nägemise viis , see on mingisugune noh , keeruline seletada , aga mõte on selles , et , et visuaalne saab olla nagu väga-väga avaram . meil on väga avar ja väga sügav asi , et , et see on mingisugune kombinatsioon erinevatest , erinevatest tehnikatest või erinevatest kunstiliikidest tihtipeale mm . -hmm. kuidagi nii ma mõtlen . jaa , väga hea <laughs> . aga su küsimus oli , et , et üleminek ühelt teisele . jaa , et oli... kuidas sa mõtestad seda , aga mulle tundub , et sa mõtestad seda võib-olla umbes nii , nagu mina teatrikülastajana sellest või siis ka natuke sellise teat- , visuaalteatri haridustöötajana mm -hmm. nagu ka seda mõtestan mm . -hmm. aga ma küsiksin võib-olla natuke provotseerivalt , et kuidas sa hindaksid seda visuaalteatri käekäiku Eesti teatrimaastikul ? ma mõtlen niimoodi , et teater täna ongi väga palju visuaalsem , kui ta oli umbes kümme aastat tagasi ja see on , see on seotud teatud mõtteviiside või mõttemustrite muutumisega . see on kindlasti seotud tehnoloogia arenguga , aga see on seotud ka sellega , et meie mõtlemine iseenesest on muutunud nagu pildikesksemaks või mm -hmm. ja visuaalse , visuaalne teater kindlasti tegeleb palju selle pildiga , et ta mingisuguste visuaalsete kujundite kaudu , eks ole , ta mõtestab seda , kes me oleme , mida me tahame , miks me elame , mis maailm üldse selline on , missugused on need protsessid , eks ole , mis , mis siin meie ühiskonnas toimuvad mm . -hmm. ja kasutab siis selleks ükskõik missuguseid visuaalseid vahendeid , kombineerides seda tihti keha ja sõna ja , ja , ja muusika ja kõikide muude vahenditega . aga oota , kuidas su küsimus oli <laughs> ? et kuidas sa seda visuaalteatri käekäiku Eesti teatrimaastikul hindad ? selles mõttes ma , ma , ma nagu igatsen , et kohati võiks lähenemine olla julgem mm . -hmm. ma , ja mitte ainult meie teatrist väljaspool , vaid ka meie teatri sees mm , -hmm. isegi kohati tahaks nagu ja endal on mingisuguseid noh , isusid aeg-ajalt mm , -hmm. et võiks nagu julgemaltki veel eksperimenteerida mm . -hmm praegu on selline , mulle tundub , et mingisugune nagu üleminekuperiood , mis veel kestab . et äh, raske on seda sõnastada või raske on seda endale teadvustada , olles selles protsessis sees mm . -hmm. aga mulle väga meeldib see , mida meil tehakse äh, järjest rohkem äh, . mulle meeldib väga see , mida ma paljudes teatrites näen . ja siis äh, teistpidi kohe ütlen sellele vastu , et ma loodan , et äh, et see , mis on traditsioon , ütleme , et mis on siis kõige paremas mõttes traditsiooniline , et see kuhugi ära ei kao , et , et ei juhtuks seda , et , et me nagu unustame ära , kust me tuleme , sest kõige kihvtimad asjad minu meelest on on just need , ütleme kõik kõige ägedamad lavastused minu meelest on just need , mis seovad omavahel seda , mis on traditsiooniline sellega , mis on totaalselt uus , et kui sa , kui sa , kui sa näed midagi , mis mõjub ülikaasaegse , ülimodernsena , aga sa saad aru , et sellel on sügav taust , on ju , ja seal on mingisugune baas , millele see toetub , et see on millestki tõukunud või millalgi pinnalt kasvanud . vot see , siis muutub asi minu meelest nagu tõeliselt erutavaks mm. . sa ütlesid , et sa igatsed võib-olla sellist julgust või katsetamist . kas sul on mingeid näiteks teemasid , mis sind lavastajana köidavad või mida , mille käsitlemist sa igatsed ? et , et, et mida võiks veel ? no minul on , kuidas ma ütlen , mul on , on kindlasti mingisugused minu oma teemad mm , -hmm. mis on kuidagi aegade jooksul välja kujunenud , mida ma olen endale sõnastanud , teemad , mis mind rohkem huvitavad või millega ma tegelen kohati on see juhus , ma mõtlen küll , et ma avan mõne täiesti uue ukse ja siis , kui ma selle uue ukse olen avanud ja selle mingisuguse konkreetse asjaga mõnda aega tegelenud , ma saan aru , et ta , oota , aga selle lähtepunktid või lähtealused on ikkagi seal kuskil noh , väga sarnases kohas mm -hmm. <laughs> . ehk siis , et mul on küll mingisugune oma teemade ring , mis mind , mis mind puudutab ja mis on välja kujunenud . siiski ma ma igatsen jah , seda julgust ka võib-olla iseendas , et , et seda mustrit rohkem murda ja otsida ka sellistest kohtadest , kus ma varem kunagi käinud ei ole , isegi rohkem mm. . jah , tegeleda mõne sellise teemaga , mis on minust võib-olla noh , kaugel . noh , mis teema minust üldse kaugel saab olla , ma mõtlen ühest inimesest . aga , aga no toon ühe näite lihtsalt mm , -hmm. et , et mõnikord on selline igatsus ja näitlejana ma olen seda saanud rohkem teha lavastajana kuidagi on , on see jäänud veel realiseerimata või ma olen seda vähesel määral teinud , aga et lähtuda konkreetsest näiteks materjalist , et ja ma pean silmas siin konkreetset füüsilist materjali või objekti inspireeruda mingisugusest faktuurist töötada selle faktuuriga , vaadata , millised tähendused sellele faktuurile tekivad , kui , kui , kui , kui temaga mängida , missuguse konteksti ta saab asetada ja missuguseid kontekste ta endaga kaasa toob , ehk siis et proovida nagu , proovida ühte lavastusprotsessi üles ehitada täiesti teisest algpunktist lähtuvalt . et lähtuda hoopiski konkreetsest füüsilisest esemest või asjast ja vaadata , missuguse loo ta endaga kaasa toob mm. . no näiteks sedapidi mm , -hmm. et äh, mingisuguste etüüdide vormis ja kooli tasandil oma õppetöös äh, või siis siin äh, ütleme , teatris Noortestuudioga omal ajal äh, toimetades ja vähesel määral ka lavastuste juures äh, ma olen saanud , saanud selle teha , aga tegelikult tahaks proovida veel mm. . lavastajana , kui sa tunned , et tahaks mingeid teemasid veel nagu käsitleda , aga mm -hmm. kuidagi võib-olla ei ole julgust või või , või võimalust või kuidagi sellist nagu lähtekohta , siis kas näiteks see , et sa mm, ka näitlejana tegutsed kuidagi kellegi teise käe all töötades , kas see toob sulle ka mingit inspiratsiooni või mõdugi. kuidagi muidugi mm, , muidugi . avab neid mingeid teemasid , et kui , kui sa oled nagu sunnitud mingisuguses kindlas loos osalema , et see kuidagi äk- sütitab jaa , no esiteks ma, ma ei ole kunagi olnud sunnitud , eks , et ma teatris töötan range vabatahtlikkuse alusel . muidugi <laughs> . aga mul on väga vedanud , ma olen saanud kokku puutuda väga erinevate ja lahedate lavastajatega ja see kau- , selle , ütleme siis nendega kokkupuute kaudu oleme enda jaoks ikkagi igas protsessis midagi uut avastanud ma ütleks isegi niimoodi , et väga paljuski see , kes ma täna olen , see on ikkagi väga tugevalt seotud nende inimestega , kellega ma koos olen toimetanud , sest iga iga protsess õpetab midagi mm -hmm. ja isegi kui isegi kui see on selline noh , ütleme pigem nagu laboratoorne töö , mis võib-olla tulemuseni tingimata ei jõuagi , see võib olla tohutult rikastav ja , ja selle mingisugused ööhm, noh , tulemid avanevad alles võib-olla viit , ma ei tea , viiekümne noh mm -hmm. , viieteistkümne aasta pärast , sul tekivad mingisugused sillad , et aha, okei , see mõte võib-olla on no, hoopiski sealt pärit või ja , ja nii et ma , ma ikkagi üritan hoida seda perspektiivi võimalikult avara ja iseennast hästi avatuna . väga põnev <laughs> , aga tulles tagasi mm . -hmm selle mõtte juurde , et sa tahaksid mingisuguseid just objektist lähtudest võib-olla lavastada . siis ma küsiks sult võib-olla , kuidas siis nende objektide või nüüd tagasi selle kitsenduse juurde tulles see nukkude lavastamine täpsemalt käib ? et kui no näitleja on sul ju lavastusprotsessi algusest põhimõtteliselt olemas , et sa oled teda varem võib-olla näinud ja sul on tema hääl , foto , kõik on olemas , et sa tead , milline ta on , siis iga nukk sünnib ju spetsiaalselt oma lavastuseks ja tihti ta ei ole selle protsessi alguses üldse olemaski . jaa , seda küll , seda küll , aga rolli ei ole ka protsessi alguses olemas , et mm. ähm, tegelikult ma ütleks , et ähm, nagu lähtepunktid ühe nukulavastuse või siis ühe draamalavastuse loomise juures ei ole kohutavalt erinevad mm -hmm. . dramaturgia mõttes on need lavastus , ütleme siis materjalid on küll mõnevõrra erinevad või erinevatest reeglitest lähtuvalt kokku pandud um, . et kuidas see käib , no tegelikult ikkagi käib niimoodi , et ja see on seesama , mida , mida ma ütlengi , et miks mõnikord ma tahaksin seda mõttemalli muuta , minu jaoks siiamaani on, on ikkagi enamasti olnud niimoodi , et mul peab tekkima teema , peab tekkima miski , mis mind kõnetab , puudutab , on see mingisugune ühiskondlik mingisugune vaimne , mingi psühholoogiline , mingisugune impulss on ju teema , mis mind kõnetab ja , ja kui mul on tekkinud see teema , siis ma leian materjali , mis seda teemat puudutab , ma pean silmas siis dramaturgiat , mõnikord on see ka niimoodi , et mulle satub kätte materjal , mis kõnetab , eks ju ja , ja kui , et kuidas see äratundmine üldse käib , see käib , tegelikult minu jaoks käib ta niimoodi , et mul tekivadki visuaalsed pildid mm. . et kui ma siin , noh , et millest ma saan aru , et ma tahan seda lavastust , et ma tahan lavastust luua sellest materjalist lähtuvalt . esiteks on see , et teema , mis mind kõnetab , mis mind ka siis , kui ma üritan kaks nädalat selle peale mitte mõelda , kui ta mind rahule ei jäta , siis ma saan aru , et on vaja teha lavastusi . teine asi ongi see , et , et sellesama kahe nädala jooksul , mis ma endale mõtlemisaega annan tavaliselt , et ma , mul tekivad mingisugused visuaalid , visuaalsed kujundid või , või kujutluspildid konkreetsetest tüüpidest , nukkudest , sündmustest . Need võivad olla mingisugused seositud pisikesed fragmendikesed , ma ei tea isegi kuni noh , helide , värvide , ühesõnaga mingisuguse , mingisugune maailm hakkab ja , ja kui , kui on arusaadav , arusaadav , arusaamine iseenda sees tekkinud , et , et see protsessi käimalükkamine on vältimatu , noh , siis on vaja leida endale mõttekaaslased ja siis ma leian endale mõttekaaslased ja enamasti esimene inimene , kelle ma leian , ongi ikkagi kunstnik . ja kui ma sellele kunstnikule siis hakkan peegeldama oma maailma , mis minul konkreetse materjaliga seoses on tekkinud või tekkimas , see võib olla ka väga abstraktne , teatud märksõnade tasandil ainult , eks ole , siis sellega mina annan talle juba impulsi ja temal kindlasti lugedes tekivad oma impulsi . ja sealt sünnib see , et millised on , ütleme siis , missugused on need hädavajalikud vahendid ühe või teise mm, noh , asja jutustamiseks , ütleme , loo , loo , loo jutustamiseks ja , ja see , see mõte meeldib mulle tegelikult hirmsasti ja just sellepärast mulle ka meeldib seesama , ütleme ma lähen nüüd päris sinna meie vestluse algusesse mm -hmm. tagasi , sellepärast mulle justkui meeldibki seesama katusemõiste visuaalteater . et ähm, ma , ma saan luua rohkem materjalist lähtuvalt mm . -hmm. ma saan olla mõnes mõttes vabam mm . -hmm. ma ei ole seotud sellega , et , et ütleme , meie valitud esteetika on nukud ja tihtipeale minu lavastustes on nukud . mulle tundub see üliorgaaniline osa teatrist , aga , aga seal on palju muid vahendeid ka . ja nüüd järgmine punkt on see , et millised nad konkreetselt mm -hmm. on ja see ei ole mitte ainult see , et missugused nad välja peavad nägema , vaid see on ka see , et missugusest materjalist nad tehtud on . sest see on noh , ja see oli minu jaoks suur avastus , kui ma Peterburis õppisin , et kui oluline asi on faktuur ja faktuur või ütleme siis mat- , mateer või materjal ise , et kas see on puit , kas see on metall , kas see on kangas , kas see on vesi , kas see on muld , kas see on tuli , kas see on õhk , kas see on noh , et , et mis need on , on see mingi riie , kile ? et sellel on tohutu noh , tähendus mm. , väli , mis sellega kaasneb , et missugustest materjalidest sa need nukud lood või objektid , mida sa laval kasutad või ja , ja , ja kui nüüd me oleme , ütleme siis kunstnikuga jõudnud kuskile mingisugusesse sellisesse staadiumisse , et me oleme need baaskokkulepped ära teinud , siis hakkab tema looma ja mina samal ajal mõtlen ka edasi ja siis me kohtume mingisuguse intervalli tagant ja me saame kokku ja me vahetame mullid ja ja , ja proovime ka koos luua , luua siis nii-öelda seda pilti aga mingil hetkel juba liituvad siis nagu ülejäänud inimesed sinna protsessi ja enamasti järgmise inimesena liitub sinna keegi helilooja , helikujundaja , kes toob ju oma kolmanda kihi sinna juurde kaasa mm . -hmm. ja siis ma pöördun juba inimese poole , kellega , kellelt ma tahaks , et ta teeks mulle valguse , on ju lavastuse jaoks . et see on jah , kuidagi niimoodi kiht kihi haaval ja mm -hmm. käib , et kui sa koorid sibulat nagu <laughs> avatada kihi kaupa , siis siin on vastupidi , et on mingisugune tuum ja siis sa hakkad sinna neid kihte nagu juurde , nad kasvavad ise juurde kuidagi nii mm. . ma ei tea , kas see vastus nüüd küsimusele ka või ma lihtsalt . väga võtasin. põnev <laughs> . väga hea . kas sul on mõni selline materjal ka , mida sulle hästi kasutada meeldib ? või millest sa oled tähele pannud , et näiteks need laastused , kus on nuke kasutatud , kas mm -hmm. need nukud on sarnastest materjalidest tehtud mm -hmm. või on sul nagu mingi oma nuku käekiri ? kui ma oleksin päriselt ise kunstnik , teostaja mm , -hmm. siis mul oleks kindlasti oma lemmikmaterjal , mul isegi täna on , ma mm -hmm. mulle noh , paber on minu teema täiesti ükskõik väga erinevatel viisidel paber mm . -hmm. aga , aga jah , see on , see on selline , ütleme selline materjal , millega ma olen palju tegelenud , aga ma seda lõplikku nagu küllust või ütleme , täit rahuldust ei ole veel saanud , et seal on veel palju avastada minu jaoks , ma tahaksin sellega kindlasti edasi tegutseda mul on palju kujutluspilte ja mõtteid selle materjaliga seoses , mida tahaks veel teha . nii et ja kui sa küsid , et kas mul on oma , siis see on ilmselt esimene , mis pähe tuleb . aga , aga tihtipeale on , on see ka mingi kombinatsioon tugevatest ja pehmetest materjalidest mingisuguses omavahelises konfliktis või suhtes . ehk siis kui kangas ja kangas ja puit on laval või ütleme , isegi veel suurem on see konflikt minu jaoks siis , kui nagu heas mõttes konflikt mm -hmm. või hõõrumine on , kui , kui , kui on kangas ja metall on mm ju -hmm. miski , mis on külm ja kõva ja miski , mis on voogav , pehme . kuigi kangas saab olla ka väga erinev . või puit ja metall näiteks mm , -hmm. nad on ju alati omavahel konfliktis . kuidas sa võib-olla selle nukuteatrini jõudsidki , et näitlejaks õppisid Viljandi kultuuriakadeemias ja. ? jaa , seal , seal ma sain sellise klassikalise draamanäitleja hariduse kõige paremas mõttes siis vanakool , ehk siis minu , minu õppejõud , põhiõppejõud , kursuse ühendaja oli Kalju Komissar , kes oli väga nõudlik ja mingis mõttes hästi praktiline ehk siis käsitööoskus , et on noh , et võib ju küsida , et kes see , kes on näitleja üldse , mis asi see on , mis amet see selline on ? ja mulle tundub , et siin lähevad arvamused nagu kahte leeri peamiselt , et üks , üks osa räägib siis näitlejast kui loojast , kui kunstnikust , kui isiksusest . ja mulle see väga meeldib , aga on teine pool , kes räägib näitlejast kui , kõige paremas mõttes käsitöölisest . ja mulle meeldib see teine pool ka väga ja mulle tundub , et see ideaal on kuskil seal vahepeal nende ka kahe , kahe poole kokkusaamise punkt , et kõige tugevamad , puudutavamad rollid sünnivad alati siis , kui näitleja on oma isiksusega , aga väga hea käsitöölisena ütleme siis , kus , kus tekib see sümbioos mm. nendest kahest poolest , et , et mina saan oma isiksusega , ma saan nii-öelda ennast sinna sisse panna , ma seisan oma rolli taga ja , ja see on ideaal , kui ma mm. nii saan teha mm. . aga et mul on ka piisavalt käsitööoskust , et , et et see roll päriselt luua , et ta ei ole ja mõnikord võib-olla ka nii , et juhuse läbi asjad sünnivad geniaalselt , nii-öelda , et siis on väga keeruline neid korrata . et , et ta , et ta ei ole nagu läbi juhuse sündinud roll , vaid see on mingisuguse süsteemse töö ja ettevalmistuse tulemus . kas hea nukunäitleja peaks olema sellise tugeva iseloomuga siis ? mulle tundub küll , no nüüd ühesõnaga sinna hariduste juurde korraks veel tagasi , et ma sain jah , selle baasi sain Viljandis ja mm -hmm. siis ma tulin tööle siia teatrisse ja ega ma nukkudest mitte midagi ei teadnud , esialgu oli see mulle suhteliselt võõras . ja tollel hetkel oli mul kõige olulisem oli see kuulumise tunne , et ma kuulun teatrisse ja kuna see teater mind tõesti neelas nagu noh , saba ja sarvedega , eks ole , et kohe võeti ja ma sain kohe palju tööd ja palju erinevaid rolle ja kohe palju kokkupuuteid erinevate nukkudega . et ma , ma , ma ehmatasin küll . ja ega ma ei osanudki selle esimese või teise nukuga eriti midagi teha , aga , aga ma õppisin väga palju läbi selle praktilise töö just ja tänu sellele , et mul oli pidevalt võimalus kogu aeg erinevate nukkudega mitmete aastate vältel tegutseda . ma sain väga palju kogemusi , väga ruttu . nüüd , et kas ja siis ühel hetkel ma jõudsin sinna punkti , et , et kui ma juba nukkudega nii palju töötanud ka nendest midagi rohkem teada , kogu sellest nii-öelda filosoofilisest taustast , sellest , et miks üldse nukk ja proovida seda , mida ma teen , siis nagu pisut sügavamalt mõtestada ja selle kaudu ma siis jõudsin sinna Piiterisse , aga see on juba omaette lugu mm . -hmm. nüüd küsimusele vastuseks , et kas näitleja , nukunäitleja peab olema tugev isiksus . ma arvan , et näitleja üldse peab olema tugev isiksus aga noh , mis tähendab tugev isiksus , selles mõttes , et inimene , kellel on mingisugune maailmavaade , kes , kellel on uudishimu maailma suhtes , kes on avatud ja julge , piisavalt julge , et , et ennast , ütleme siis , julgeda avada või , aga ka piisavalt tugev , et mitte lasta ennast ära murda või ütleme , noh , kes mind ikka murda tahab , keegi ei taha mind murda , aga ma pean silmas just see , et see töö , ta on tegelikult , ta on ikkagi kohati ränk , raske töö . ta on vaimselt raske ja ta on füüsiliselt raske . ja, ja , ja inimene , kellel on noh , kes on , ütleme , kelle vaimne tervis ei ole võib-olla nii selge või klaar või korras , et tal on kindlasti raskem hakkama saada . aga , aga jaa , et nukunäitleja , ma arvan , eelkõige peab olema inimene , kellel on , kellel on julgust iseennast ka kõrvalt näha või vaadata , kellel on julgust olla laval nii , et ta ei ole fookuses mm. . sest nuku , nukunäitleja puhul üks väga oluline nüanss on see , et , et ja minu jaoks , kui mina sellest ühel hetkel aru sain , selles oli midagi äärmiselt vabastavat , et et ma annan oma tähelepanu partnerile , sest näitleja partner nukulavastuses tihtipeale on nukk mm , -hmm. eks ole , seesama nukk , kellega mina mängin või tähendab , kellega näitleja laval mängib ja siis ka omakorda teine nukk , kelle vastas siis see minu tegelane nukk , võib-olla on , on ju . ehk siis see on , see on , see on , see ei ole sugugi nii , kuidas ma ütlen , iseenesestmõistetav , kuigi minu jaoks isegi juba on , sest ma olen nii kaua aega sellega tegelenud , aga aga kui tuleb teatrisse mõni noor inimene , kes esimest korda nukku kätte võtab , siis sellest on aru saada , et see on et kui noh , et ütleme , sellega on , sellega on tükk pusimist , et et kuidas siis nii , et ma olen neli või viis aastat või ma ei tea , mitu aastat keegi on õppinud , eks ju , õppinud seda , et minu keha , minu instrument , aga nüüd on mul mingisugune asi käes ja ma pean andma kogu tähelepanu sinna , et kuidas ma , kuidas ma neid impulsid , mis minul endal tekivad , kuidas ma sinna nukku , nukku sisse saan mm. , eks , et kui , kui tähelepanu peab olema nukku peal ja see , sellest arusaamine , noh , kui ja paratamatult ühel hetkel see peab juhtuma prooviprotsessis näitlejaga , et kui ta sellest aru saab , see tri- , nii-öelda triki selgeks saab , siis on see pagana veetlev , sellel mm -hmm. hetkel ärkab see nukk ellu ka . nii et jah , see on mingisugune ego teema , peab olema võimeline , aga teatris mulle tundub , et isegi kui sa ei ole mitte nukunäitleja , vaid vaid viljeled mõnda muud , <laughs> näitlemise stiili , siis see oma ego minna , egost minna laskmine on äärmiselt oluline , sest teater on tõepoolest , on täiesti kollektiivne mm -hmm. kunst . ta on väga , väga , väga tugevalt mm -hmm. kollektiivne . kas võiks öelda , et Nukk on selline väga nõudlik lavapartner ka , et ta nõuab sult vaimselt ja füüsiliselt väga palju , aga samas avab sulle nii palju uksi ka tänu sellele , et . jah jaa , ta on kindlasti nõudlik . ma ikka räägin seda lugu , et kui , kui ütleme , laval on kaks näitlejat ja neil on mingisugune dialoog ja nad on oma , ütleme siis , nad on teinud mingisuguse analüüsi ja siis lavastaja ütleb , et nii , hakkan peale , proovige . siis on vastamisi kaks näitlejat ja nad proovivad , on ju . Nende vahel sünnib mäng nüüd kui on laval kaks nukunäitlejat ja ma ei tea , kaks nukku , mis iganes tegelased need siis on , on ju , siis niimoodi see käi, ei käi , et lavastaja ütleb , et nii ja nüüd proovime ja läks . ei lähe , ei lähe , sellepärast et <laughs> , sellepärast et , et need asjad nagu nukku , ütleme kahe nuku vahel need asjad ei sünni nii nagu sünnivad kahe näitleja vahel ja kui me oleme juba piisavalt kaua harjutanud või piisavalt kaua improviseerinud , kui me oleme juba materjali mingisuguse maani omandanud , siis , siis saab hakata sündima küll , ütleme nii , et nii nagu noh , nii nagu see teatris käib , me teeme stseeniga proovi , me lepime mingisugustes põhireeglites kokku , me räägime sellest , mis on kolmandat või viiendat stseenis osalejat puudutab , eks ole , ja vot siis me saame hakata proovima . nüüd nukkude puhul on veel see asi , eriti kui laval on rohkem kui üks või kaks nukku . et näitleja on tihtipeale ja enamasti on , ütleme , nukunäitleja , ta on fokusseeritud oma nukule , nagu ma mõtlen puhtfüüsilises mõttes , tema tähelepanu on oma nuku peal , ta ei näe seda , mis toimub ta selja taga , ta ei näe seda , mis toimub seal kuskil kõrval . ehk siis meil on , meil on Nukuteatris on , Nukuteatri kunst tähendab tegelikult palju kokkuleppimist . See tähendab , me võime teatud maani improviseerida , aga siis on vaja seda kõrvalpilku , sedasama lavastaja kõrvalpilku , kes ütleb , et kes kehtestab teatud mõttes nagu rütmi , on ju , fookuse liikumise ruumis , need mängureeglid on mõnevõrra tihedamad . et mingid protsessid , mis ütleme , draamalavastuse puhul toimivad iseeneslikud , iseeneslikult , nukulavastuse juures on vaja paljudele asjadele palju rohkem tähelepanu pöörata . et kõik kokku saaks , kuidagi nii mm. aga tuleme võib-olla õppimise juurest õpetamise juurde mm. . et see õpetab koos meie kunstilise juhi Mirko Rajasega Eesti Muusika ja Teatriakadeemias kaasaegsete etenduskunstide tudengitele visuaalteatrit . no . niivõrd-kuivõrd . me oleme jah viinud läbi paar meistriklassi mm . -hmm. Äh, me ei saa öelda , et me täna oleksime nendel seal kuskil noh , nagu põhiõppujõudude nimekirjas või mm -hmm. et me pidevalt sellega tegeleksime , aga me oleme kokku puutunud küll , jah . millised eeldused on heale visuaalteatri näitlejale ? et mida see visuaalteatri mm, valdamine võib-olla ühele klassikalisele näitlejale juurde annab ? jaa , ma võib-olla isegi ei hakkagi välja tooma kõiki neid eeldusi , mis on olulised ühe klassikalise näit- , nagu ütleme , tavalise mm , -hmm. ma ei saa öelda tavaline , sest ükski teater ei ole <laughs> tavaline , aga ma ütlen siis draamanäitleja puhul . Yeah. ja on olulised , sest et kõik need eeldused , mis on olulised ühe , ühele draamanäitlejale , on üliolulised ka ühele nukunäitlejale . nüüd küsimus on veel selles , seesama ego küsimus , no ütleme , et ego probleem , millest mm -hmm. ma rääkisin , et , et on vaja osata vaadata iseendast kaugemale , on vaja osata ennast vajalikul hetkel tahaplaanile sättida mm . -hmm. teine asi , füüsiline ettevalmistus ideaalses maailmas visuaalteatri näitleja on väga hea füüsilise ettevalmistusega , väga heas vormis . kaasaegne teater seob omavahel üha rohkem , üha rohkem tsirkust , liikumist , muusikat , tegemist või loomist koha peal , tantsu , laulu eks , et, et ütleme , et see , et mida parem ettevalmistus on , seda , seda lihtsam ühel näitlejal visuaalteat- , visuaalteatriga tegelevas teatris hakkama saada on . ma ütleks veel , et tal peab olema väga suur huvi kunsti vastu . ja visuaalne teater tegeleb kindlasti väga paljude erinevate teemadega , aga üks valdkond , mis minu meelest on visuaalse teatri valdkond ja , ja , ja võiks isegi veel rohkem olla , on kõik see , mis jääb sõnade vahele . ehk siis , ehk siis mingisugune mõtte ruum ja , ja sellepärast ütleme , sedalaadi näitekirjandus või kirjandus , mis seab esiplaanile kõik selle , mis jääb sõnade taha , kus on teksti vähem , kus on palju ruumi kujutluspildi loomiseks , kus on tinglikkust , kus on mitmeplaanilisust . et see on , see on visuaalse teatri jaoks eriti tänuväärne materjal , sellepärast ma ütlengi , et , et sellel inimesel võiks olla tugev huvi kunsti vastu , võiks olla huvi ja uudishimu näiteks ütleme siis kahekümne sajandi esimese poole kõikide kirjandusvoolude vastu , ma räägin siin praegu eks ju , sümbolismist kuni absurdini ja nii edasi . sest mulle tundub , et seal on , see on selline ammendamatu kaev visuaalteatri jaoks hmm. kus korraga ju ütleme , noh , me, me võib-olla ei hakka väga pikalt avama seda , et miks kõik need kunstivoolud , mis missuguste protsesside tagajärjed , need kunstivoolud tekkisid ja , ja , ja mis , millele nii-öelda reageeris . eks , aga see on üks , see on väga üks väga rikas ee, baas , millel tegelikult põhineb väga paljusti see , millega me täna üldse tegeleme , milline , milline me ühiskond on , missugused on reeglid , mille järgi me täna elame ja kus on siis need kaasaegse kunsti mingisugused juured olgu nad siis natuke otsesemad või olgu nad kaudsemad , olgu nad läbi mingisuguse vastandumise . aga need , need , need juured on kuskil seal mm. , ehk siis eriti kahekümnes sajand , ma ütlen kunst üldse , aga eriti kahekümnes mm sajand võiks olla ühele visuaalteatri näitlejale huvipakkuv . jaa , kas see mm, visuaalteatri valdamine või , või sellise visuaalteatri näiteõppe läbinud noor näitleja võiks kuidagi seda Eesti teatri pilti ka mitmekesistada . kindlasti , kindlasti , sest et mida see üldse annab mm , -hmm. ma mõtlen , ühele näitlejale , kui ta , kui ta mingisuguseid noh , teadmisi omandab , ütleme visuaalteatrist , ta annab ikkagi natuke teistsuguse mõtteviisi ja , ja kui täna räägitakse palju ütleme etenduskunstnikest ja meil on tõesti päris ägedaid etenduskunstnikke , on ju noori väga-väga andekaid tüüpe , kes teevad oma asju , siis ma ütleks , et , et üks teatrikoolis õppiv noor , kelle haridus võib-olla on olemuslikult on pigem klassikaline , aga kui ta saab sinna juurde selle visuaalteatri meistriklassi , siis see annab talle mingisuguse kujundi , nägemise , loomise ja lugemise oskuse . see annab võib-olla teatud mõttes mingisuguse võimaluse iseennast natuke kõrvalt näha ja , ja see kindlasti muudab tema , noh , ütleme arusaamise teatrist või selle võimalustest nii sisulises , kunstilises kui ka puht nagu praktilises mm. tähenduses nagu mitmekesisemaks mm -hmm. . ehk siis selles mõttes ma arvan , et , et , et igas teatrikoolis võiks vähemalt üks , ütleme , et iga kursus võiks vähemalt ühe meistriklassi sellel teemal kindlasti saada mind ennast on see tohutult aidanud . ma toon ühe võib-olla sellise näite siia juurde , et no ütleme , kui nüüd mina ei ole ise ammu teatrikoolis õppinud , ma ei tea , kuidas täna õpetatakse noori , aga et kui , kui esimesel kursusel võib-olla tegeletakse sellega , et mis asi on õige lavaline enesetunne ja mida tähendab tegu või tegutsemine laval , mida tähendab sündmus , mida tähendab siis ütleme jah , tegevus või vastutegevus sellest sündmusest lähtuvalt mingisugune muutumine minu tegevuses . et siis äh, äh, . iseenda kogemusest lähtuvalt , mina esimesel kursusel mul ikkagi kulus väga kaua aega , et sellest aru saada , et mida tähendab päriselt tegutseda . ja , ja et mille poolest erineb see siis mingisugusest näitamisest . ja , ja kui ma tulin teatrisse tööle ja mulle sattusid kätte esimesed nukud , no tähendab , ma selle asja , no ütleme siis sellest protsessist ma olin ikkagi selle selleks hetkeks juba aru saanud , kui ma teatrisse tulin , aga lihtsalt see oli minu jaoks lahe avastus . ja ma mõtlesin , et noh , oleks mul näiteks olnud teatrikoolis selline võimalus sellist asja teha , ma oleksin võib-olla palju kiiremini selle lingi ära teinud . aga kui me juba siia selle visuaalteatri juurde jõudsime , siis ma küsiksin sinu käest mõned küsimused sellise visuaalteatri lavastuse kohta nagu Sinel , kus sa mängid peaosalist Akaki Akakjevitš Basmatškinit . ja see on selline lavastus , kus sõna ei ole mm , -hmm. on ainult visuaal mm -hmm. . võib-olla jälle sellest <laughs> õppimisest lähtudes ma küsiksin sult , et kas sinu õpingud Peterburis ja selle keskkonna mõtestamine aitas sul ka kuidagi paremini oma tegelase AK-giga suhestuda , kes Kogoli kirjelduse järgi elab ühes kohutavalt hallis departemangus sealsamas Peterburis ? jaa , jaa see , et mul on sellest linnast mingisugune reaalne kujutluspilt sellest keskkonnast , tõsi küll , mitte see minu , minu kogemus ei pärine sellest ajast , kui Agagi seal aga see kindlasti oli abiks jah . see , et , et ma viis aastat selles linnas väga tihe külaline olin . ja , ja sellel kindlasti on mingisugune tähendus jah , mingisugune väärtus mm. selle rolli loomise juures aga kõige suuremaks inspiratsiooniks ikkagi oli , koog oli tekst ise ja no muidugi lavastaja Daniel Sandberg mm . -hmm. see , kuidas tema seda materjali nägi ja millisena tema seda tegelast nägi . mida see Agaki lugu sulle tähendab või kuidas sina teda mõtestad , sellist mm, väikest inimest , kes on justkui süsteemi ka metsates kinni ja kes ise justkui selle süsteemi ohvriks lõpuks langeb . jaa , kui lavastaja kuidagi sõnastas seda niimoodi , et , et see lugu on , eks ole , lugu väikese inimese muutumisest suureks türanniks mm -hmm. ja Gogolil ta mõnes mõttes niimoodi ongi mm , -hmm. siis mina ise näitlejana seda tegelast enda jaoks mõtestasin nagu natuke teisel tasandil või teistviisi . et mulle meeldib see mõte , et ühesõnaga äh, , me elame ju koos , onju . me oleme mm -hmm. ühiskond . ühiskond eeldab , et on mingisugused kokkulepped . ja see on hea , see on õige , nii peabki olema , onju . kui on kokkulepped , muidu me ei suudaks üldse koos elada . aga kokkulepped tähendavad mida ? kompromisse . ja kui sa kogu aeg sõlmid kompromissi , kui sa kogu aeg annad endast midagi ära ja lähed kompromissile äh, , siis ühel hetkel sa ju noh , lahustud ära , sest ei jää ju mitte midagi alles . ja minul selle AK-i puhul on kogu aeg olnud selline tunne , et esiteks , et ta on , ta on liiga arg , tähendab , tal ei olnud , tal puudub enesekindlus , sest et keegi ei ole talle mitte kunagi öelnud , et ta on väärtuslik , et tal on õigus elada ta on üles kasvanud selle teadmisega , et see , et ta on , on , on juba noh , vale , olemuslikult vale ouais. . ja , ja tal puudub armastuse kogemus , on ju , et ee, e, nii nagu , nii nagu see meie lavastuses on , ta on ülimalt üksik e, . ja mida ta kõige rohkem ihkab , on see , et teda aktsepteeritakse , et ta , et ta nii-öelda kuuluks kuhugi . aga paraku on niimoodi , et , et see tema hüpermotivatsioon kuuluda on , on lükanud ta nagu veel suuremasse isolatsiooni . nüüd tema , ütleme , et see tema maailm nagu nii puhas ei ole ka , et ma ei , ma ei näe teda ainult ohvrina , vaid temas on peidus ka see teine , see tumedam pool . ja , ja see tumedam pool , ütleme , on just see pool , millega , millega Kaaki neid kompromisse sõlmib ja kuni sinnamaani siis välja lõpuks , et temast ei jäägi mitte midagi järele . ta , et nii nagu väline keskkond teda rõhub , tegelikult rõhub ta iseennast mm . -hmm. et noh , et kui ma alustasin sellest , et mina mõtestasin oma tegelast iseenda jaoks teistviisi , siis mina ütleksin , et pigem on see , on see tema enda sisemiste teemonitega võitlemine kuidagi niimoodi . kui me räägime Agagist , aga sellisest tegelasest , kes justkui ei ole kunagi seda armastust kogenud ja ja ta pigem on selline nukker kuju , kuigi minu meelest äh, äh, sina mängid teda isegi natuke nagu selline lootusrikkalt mm. . <laughs> siis äh, äh, võib-olla küsiks just nende nukkude kohta , et kuidas äh, nagu sina seda tunnetad , et äh, , et kui Eesti Nukuteatri traditsioonis on nukk pigem alati olnud selline armas ja tore , noh , sellise hilitsetu kuvandina , et ta ei ole kunagi otseselt nagu kuri või paha . noh , võib-olla pättust teeb , aga ja -ja. ikkagi ei ole liiga hull mm . -hmm. et siis harva juhtub , kui nukk on päriselt selline groteskne või sündsusetu mm . -hmm. ja sinelis me näeme neid tegelasi sellistena , et me näeme sellist alasti beebikeha nukku , me näeme , kuidas ta sünnib läbi jalgade , me näeme sellise seksualiseeritud naist , võib-olla need maskid on ka kuidagi tumedamates toonides ja hoopis teistsugused . et kuidas , kuidas sa ise seda õhustikku tunnetad seal ? minu jaoks on see väga pinev ja väga inspireeriv mm. . et see maailm on just selline ja ma ei oska seda võib-olla väga hästi sõnastada , aga , aga kui ma vaatan või tähendab , kui ma mõtlen selle peale , milline on meie lavaruum , millised on meie ütleme siis maskid , kostüümid , kogu helikujundus , siis mulle tundub , et see on väga Gogoli lähedane mm. , sest , sest kui Gogoli lugeda , siis , siis just sarnaseid kujutluspilte minust tekib ka et Rosita Raud ja Daniel Sandberg mm -hmm. on minu meelest väga ägeda maailma kokku , kokku loonud ja et see on , see on , see maailm on , ta on , ta on veel suurem kui , ta on väga palju suurem , kui on konkreetselt Sineli lugu mm . -hmm. kuigi seal on kõik vajalikud komponendid ka Sineli loo jaoks olemas , aga see on terve , no see on tõesti terve maailm , mis , mis sealt kuidagi avaldub mm . -hmm. ja see ongi ju visuaalteatri võlu visuaalteater on alati mingisugune kontsentraat , nii nagu teater isegi , ta on , ütleme , lavastus on kvintessents , ta on mingisugune märgisüsteemide kogum ja visuaalteatris eriti . kuna väga suur roll on kujundil ja kujundiloomel on ju , siis on võimalik , kuidas ma ütlen , sinna mahub palju , ma ei pruugi öelda ühtegi sõna mm , -hmm. aga , aga inimesele , kes vaatab , ma saan anda talle nii palju erinevaid impulsse mõtlemise jaoks võimalikke seoseid . kas sa tunned , et , et nukuteater on Eestis täiskasvanuks saanud äkki ? mõnes mõttes tunnen jaa mm. , tunnen jaa ja see , et , et , et ma mõtlen , see meie teater mm , -hmm. et me oleme mingisugusest krambist mõnes mõttes nagu lahti mm -hmm. lasknud ehk siis seesama , ma tulen jälle nüüd sinna visuaalteatri juurde , et see maailm on , see põld on palju laiem , mida harida . ja , ja see, ma arvan küll , jah , see on mingisugune indikatsioon sellest hmm. . samas ma muidugi ütlen , et ma loodan väga , et või ma tahan väga ja see on , ma pean seda enda südameasjaks suuresti ka , et , et selle palju , ütleme siis mitmekesisuse ja paljususe juures ei läheks kaotsi väga väärtuslikud tehnikad , aga ükski väärtuslik tehnika ei ole muidugi väärtuslik iseeneses mm. , vaid ta on ikkagi väärtuslik mingisuguses kontekstis . aga kuna teater on elamas läbi mingisugust , ütleme siis noh , ta on pidevas muutumises niikuinii , eks , et siis on väga oluline , et see kogemuste pagas , mis siin teatris on ja ta on suur , et ta , et ta ei tuhmuks või et ta ei läheks kuskile muuseumi riiulitele ainult on ju ainu, , vaid et see kogemuste pagas . et uusi asju luues või võtaksime arvesse kogu aeg seda , missugune see teekond meil juba selja taga on mm. ja et me lähtuksime ka nendest kogemustest mm. . Hey üha enam liigutakse visuaalteatris ja noh , meie teatris ka erinevate nende vormide sidumise poole , millest sa just rääkisid ja väga hea , et rääkisid mm . -hmm. ja nii on ka Sinelis , et ühe lavastuse jooksul me näeme kehanukku mm , -hmm. varrasnukku mm , -hmm. maske mm , -hmm. sellist klassikalisemat , väikest , aga ka seda skulpturaalsemat , seda hobusemaski . et ja sellist võtet sa oled tegelikult ka ise lavastajana ju kasutanud ? olen kasutanud ja olen mm -hmm. ka mänginud varem lavastustes , kus mm -hmm. seda on kasutatud ja mulle tundub see ainuõige , tähendab , see võib jällegi sõltub , sõltub väga lavastusest mm -hmm. ja lavastajast ja sellest algmaterjalist , võib-olla ka ülipuhas , ainult ühest nii-öelda ühte liiki nukkudega , väga peenelt tehtud , väga esteetiline ja puhas ja nauditav asi . Mm -hmm. aga , aga mulle meeldib see mõte jah , et tehnika , valime selle järgi , mida me öelda tahame mm . -hmm. materjali või no ütleme siis ja mateeria mm , -hmm. faktuuri , et see , see tuleneb sellest , mida me öelda tahame . kas erinevate vormide kasutamine on justkui nagu erinevate keelte rääkimine muidugi, ka ? muidugi , muidugi , absoluutselt on mm , -hmm. et ma ikkagi jälle siinkohal julgustan , et , et et vaadata alati seda ka , et millisest materjalist need asjad tehtud on . missugust sõnumit need just ainult materjali tasandil , missugust sõnumit või ütleme siis tähendusvälju , missuguse see võib sinna juurde anda . et , et ja , ja , ja kindlasti mm. laval ei saa olla , eriti visuaalteatris ei saa laval olla midagi juhuslikku mm. . see , sest iga asi kõneleb aga sellest kõnelemisest , sinu tegelaskuju on ainus , kes terve selle sinelilavastuse jooksul maski ette ei pane . aga samas areneb bakaagi roll teiste väljundite kaudu . et kuidas sa seda mõtestaksid ? ja tõesti , nii on , et see um, on justkui nagu olen... avatud kaartidega põhimõtteliselt küll oma näoga mm. algusest peale ja isegi siis , kui ta imik on , siis on ta tegelikult juba selle vana , vana hakaki näoga , eks . ja no seal on , kuna see tegemist on ju , ütleme , sellise unenäolise maailmaga mm -hmm. , me täpselt ei saa aru , missugune on see sündmuste , selles mõttes järgnevusest on ju , et et ajateljel võib öelda niimoodi , noh , et üks , üks viis mõtestada on ju nii , et me alustame lõpust mm -hmm. mingis mõttes Üh... jaa , ma ei ole seda niimoodi iseenda jaoks osutades mõtestanudki , et minu tegelasele kordagi maski ette ei panda . jaa , see on huvitav . see jaa , kuule , ma seal veel üldse ei mõelnud uh, . huvitav mm. . jaa , peab mõtlema <laughs> . et see oli üks asi , mida mina võib-olla vaatajana nagu tähele panin , et mm -hmm. kuigi mulle see absoluutselt no, , nüüd ma saan aru , mis sa mõtled ka . just nimelt , ta on , ta on ainuke , peaaegu ainuke ei , ta ongi ainuke elav nägu laval , rohkem elavaid nägusid laval ühtegi ei ja. ole ju . kuigi minu meelest kõik need maskid on ka nii tohutult ekspressiivsed , et kui sa jah , niimoodi aktiivselt ei mõtle selle peale , siis äh, ega võib-olla ei panegi tähele <laughs> . Mm -hmm. no ma kuidagi jah , mina , ma tegelesin asjaga natuke teise kandi pealt mm. , aga tõesti kui niimoodi vaadata no, , tähendab , ma praegu hakkasin lihtsalt mõtlema seda , et , et miks temal ei ole , miks ta ei kanna kordagi ühtegi mm. maski aga , aga mõtteprotsessi tulemusena tegelikult ma jõudsingi sinna punkti juba , et kõik teised kannavad kogu aeg . mulle tundub , et see maskita olek väljendab väga hästi seda haavatust , et ta ikkagi mm -hmm. tahab olla avatud mm -hmm. ja , ja täpselt , mis sa rääkisid , et ta tahab kuuluda kuskile , kus teda kogu aeg ära tõugatakse , et tohutult äh, inspireeriv ja kurb <laughs> sama ja, ja. Aga, , samaaegselt . aga võib-olla siit jätkates , et sul on erinevates lavastustes mitmeid rolle . näiteks Miks me varastasime autos , sul on lausa üheksa eri tegelast ja, . Ja. jah , üheksa jah . ka hingest ja südamest . on päris mitu erinevat . ennem ostsid juttu treenuvatud rebasest ja, ja ka roheliste sõrmedega poisis . ja on kolm rolli . jah , täpselt mm , -hmm. et vahetad sa pidevalt oma rolle ja noh , samamoodi sinelis , isegi kui sa maski ei vaheta , siis vahetad sa võib-olla seda nukku , millega mängid või oled . ja jah, aga sineli puhul ikkagi on tegemist ühe, ühe tegelasega . Mm -hmm. lihtsalt väljendusvahendid on natuke erinevad mm . -hmm. aga , aga temal on , tal on ikkagi üks mm -hmm. läbiv teekond . kuidas valmistab üks näitleja ennast selliseks pidevaks muundumiseks ette , et sul ongi võib-olla ühe lavastuse jooksul kolm eri rolli , kuus eri rolli , üheksa eri rolli ? jaa um, , see ettevalmistus , ütleme lavastusprotsessis ettevalmistus , sõltuvalt sellest , kui läbiv mu tegelane on , on ikkagi mõneti erinev mm . -hmm. et kui on selliseid episoodilised tegelased , kes ilmuvad üheks või kaheks stseeniks , kellel on väga lühike teekond äh, äh, käia selle lavastuse jooksul , siis see tähendab seda , et see kontsentraat peab olema isegi veel tihedam ja suurem , talle ei ole antud väga palju sündmusi , mida laval kogeda , mille abil ütleme siis tegelasi erinevaid tahke avada . mulle meeldib mõelda nii , et siis , kui mulle on antud aega viis minutit , siis see tähendab seda , et selle viie minuti jooksul ma püüan ära näidata selle , mis on hädavajalik sellest tegelasest ja mis on , ütleme kõige paremini selle loo , antud siis ütleme peategelase loo , tervikusse kõige paremini sobituv . et millisel viisil minu tegelane , olgu siis üks kui ükskõik kui episoodiline ta on , millisel mm -hmm. viisil ta mõjutab peategelast , millisel , kas ta aitab kaasa tema arengule , kas ta seisab sellele mingil viisil vastu ja läbi selle aitab kaasa , on ta vaenlane , on ta liitlane , noh tõstab teda kõrgemale või surub teda vastu maad , eks ju , annab talle jalaga või mis ta teeb , püüab ta kinni . et ühesõnaga , mul on väga oluline alati sellest struktuurist saada aru sellest , missugune minu koht on , ütleme , missugune minu tegelase koht . nüüd kui mul on olnud õnne mängida läbivamaid tegelasi , siis , siis see , see valmistumine on mõnes mõttes totaalselt erinev mm. . sest et siin on ühe tegelase areng läbi väga mitmete sündmuste , on ju , ja siis on ikkagi vaja ähm, kas ma ütlen , mul on vaja jõuda teatud mõttes nagu suuremate üldistusteni , et , et aru saada sellest , et missugune selle tegelase teekond sisemiselt on . ja , ja , ja siis noh , ütleme , et puht mahu mõttes mm. on need ettevalmistused erinevad , aga teistpidi jälle seesama tunnetus tervikust on ükskõik kui pisikese kõrvaltehekülalise puhul täpselt sama oluline mm. . ja kui sa nüüd küsid , et kui mulle rohkem meeldib , siis mulle meeldivad mõlemad väga mm. , et selles just teatud vahelduvus ongi mulle , ma väga naudin seda , miks me varastasime auto üheksat erinevat tegelast ja seda , et nad ilmuvad ja kaovad väga kiiresti ja vahetuvad väga sagedasti aga samas ma olen ka nautinud väga neid suuri rolle , kus on võimalik ühe tegelase lugu jutustada nagu pikemalt . nii et jaa , mul on ettejuhina olnud õnne mängida , jah , puutud kokku mõlema mm , -hmm. <laughs> mõlemat laadne teekonnaga ja , ja , ja loodan , et seda on ja jagub veel . sa oled väga palju rääkinud sellest mateeria olulisusest või just materjaliga , et ega mängimisest mulle ja mulle tundub , et selles ennemuistsetes juttudes ka need tegelased just väljenduvad hästi palju mingite argiste objektide läbi , et noh , et kalad on labakindad näiteks onju ja, ja kusjuures need ei ole mitte lihtsalt labakindad , vaid need on , seal on ju väga palju selliseid rahvuslikke mustreid nende labakindlaste peal . täpselt mm -hmm. . selle repani puhul mulle meeldib öelda , et on selline äh, , ta on nagu kihiline tort mm. äh, . tal on oma kindel vorm ja see vorm on , selles mõttes on püsiv , ta on konstantne , ta on äh, , ta põhineb teatud struktuuril , aga selles struktuuris on hästi palju vabadust . Anne Tõrnpuu on loonud koos Ingmar Jõele ja Sander Möldriga hästi laheda maailma mulle ja minu partneritele Laura Kukele , Katri Peekrile ja Joosep Uusile mm -hmm. eksisteerimiseks . et need lood , need Reinu Vadder Rebase lood on ju , noh , nad on arhailised mm , -hmm. need on , need on iidsed keegi on nad kirja pannud , antud juhul siis Särgov , eks ole , meie oleme nendest lugudest inspireerunud ja Anne Tõrenpuu ja Roos- on need lood omakorda kirja pannud siis meie mängust inspireerituna , millest omakorda meie oleme inspireerunud ja inspireerume iga kord , kui me mängima hakkame , eks . et seal on midagi väga elusat ja samas midagi väga arhailist mm. koos . mulle meeldib see punk mulle meeldib see teatud vabadus , see hullumeelsus selles vabaduses , hästi intensiivne , aga hästi vahetu suhtlus ja tohutu tähelepanu teineteise suhtes , et me suudame koos luua , sest me tõepoolest ei tea , kuhu see asi välja viib . ja , ja mis on väga oluline , millega , no meil oli ka tükk tegemist , et mm, on kontakt publikuga , et <laughs> jah , kui me alustasime ja kui meil olid esimesed , ütleme , proovi läbimängud , kus meil oli publikud saalis , see oli väga raske , oli veel jagada oma tähelepanu niimoodi , et neid ka haarata , aga ühel hetkel me saime aru , et ega see ongi see põhivõti , et need , noh , et , et see on see aadress , see põhieesmärk , on ju , meil , meil küll käib mäng , aga see on ju nagu nende jaoks mm. ja nendega koos , et alles siis saab see terviks sündida . Ülinauditav füüsiliselt sugugi mitte kerge , sest see tempo on lihtsalt see tund viisteist või kui pikk ta nüüd ongi see tükk , ma ei tea , et ta on, ta on ülimalt intensiivne , pulsisagedus on nagu mm. kõrgel , terve aeg . taga , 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 jaa . mulle tundubki just , et ta on hästi , nagu sa ütlesid , et nagu selline arhailine lugu , aga väga modernne ja ta on väga värvikas ja väga tempokas ja rõõmus ja isegi kui on vahepeal kahju nendest tegelastest , siis nii on . et aga, aga sealjuures on nend, , äh, et , anna andeks , et need tüübid , need, mm. need arhetüübid , nad on väga hästi äratuntavad mm. , need sündmused on hästi jälgitavad ja need lood on ju , okei okay, , võib-olla praegune päris pisikeste laste põlvkond ei tea neid lugusid nii hästi enam no? , aga no meie teame ju , eks mm. ju , kõik , kes on natukenegi vanemad , Nad teavad , et neil on hästi palju äratundmist , isegi siis , kui , kui karu ei näe välja nagu karu , et nad saavad aru , on ju , neil nad, nad , nad teavad , nad , nad mõistavad mm. . ja see on nii äge mäng , et me ei pea , kuidas ma ütlen , teatud koodi lahti selgitamisele omavahel me ei pea liiga palju aega kulutama . me saame lihtsalt mängida mm. . see mänguvõlu on , on kütkestav . aga lõpetuseks . noorsooteatri suvelavastus lahenduste ministeerium , mille lavastaja sa oled . selle loominguline meeskond on sama , mis röövlitütar Ronjal , mille lavastaja sa ka oled mm -hmm. ja mis on osutunud täielikuks publikuhitiks . ma mm. võib-olla küsiksin sult , et kuidas on olla menukite lavastaja , et mis tunne see on ? kui ühel lavastusel läheb hästi , siis see teeb mulle ainult rõõmu mul on hea meel , kui , kui nende mainitud või selle mainitud lavastuse suhtes on kõrge publiku huvi . ju me siis midagi tabasime , mul on väga hea meel sellest . aga et mis tunne see on , ma ei oska selle kohta midagi öelda , see on hea tunne , kui lavastuses läheb hästi ja aga , aga nüüd see ei ole mingi selline tunne , mille peal sa saad istuma jääda . eks , et iga päevaga , mis sa selle tunde peal istud , muutub su enda olemine kuidagi nadimaks mm. ja , ja väiksemaks <laughs> . aga võib-olla , et kuulajale anda sellist ähm, huvi või närvikõdi , et mis on ees oodata , siis äkki sa avaksid , et mis , mis ministeerium see selline on ? just , just ja... , et me teame kõik suurepäraselt sellist lahend- , sellist ministeeriumit , mille nimel lahenduste ministeerium ei eksisteeri mm. . ja praegu me elame sellises ajas , kus hädasti oleks vaja ühte lahenduste ministeeriumit . see lugu on tegelikult ühe Hollandi kaasaegse autori poolt kirja pandud lugu ja algab ta nii , et üks teismeline või varateismeline tüdruk leiab ühe kirja ja see kirja on adresseeritud lahenduste ministeeriumile , kuna aga tema teada sellist ministeeriumi ei eksisteeri , siis ta ei tea , kuhu seda kirja edasi toimetada ja ta avab selle kirja . ja siis ta saab aimu ühest poisist , kes kannatab koolikiusamise all ja ettevõtlik , nagu ta on , see tütarlaps , see peategelane siis , ta läheb sellele poisile appi , kutsub oma parim sõbranna ja , ja nad lähevad , päästavad selle poisi ära kiusamise käest ja siis selgub ja siis , siis nad hakkavad omavahel rääkima , et aga mis asi see lahenduste ministeerium , et miks sa kirjutasid lahenduste ministeeriumile ja poiss seletab , et ta on , ma , ma tegelikult on olemas olnud selline asi . ja kui nad hakkavad asja juurde , ma ei taha kõike ära rääkida , aga siis selgub , et tõepoolest selline salajane organisatsioon nagu lahenduste ministeerium , mis on orienteeritud inimeste aitamisele niimoodi , et inimesed ise ei tea , et neid on aidatud sest lahenduste ministeeriumi töötajad peavad jääma kõik anonüümsiks ja ise ennast aidata ei tohi . et selline organisatsioon on tõepoolest olemas , ainult et , et seal Hollandis on läinud asjad pahasti ja see organisatsioon on oma tegevuse lõpetanud . ja nüüd need kolm noort inimest seavad endale eesmärgiks , et see ministeerium tuleb taastada ja mis mind inspireeris kõige rohkem tegelikult selle loo puhul just oligi seesama mõte , et , et ajal , kui kõik on nii segane ja igaüks on ainult nagu , noh , mitte igaüks , ma ei saa niimoodi üldistada , aga et vähemalt ütleme siis sellisel ühiskondlikul tasandil on kohati tunne , et , et , et tekk on vaja ikkagi enda peale rebida ja kõige tähtsam on see , et minu enda olemine oleks võimalikult hea ja soe ja mugav . ja ma tahaksin kõik probleemid endast hoida võimalikult kaugel ja mis teised räägivad ja mõtlevad ja tunnevad ja tahavad , see mind üldse ei huvita . et mingeid kokkuleppeid ei olegi võimalik saavutada . et on ainult minu tõde , et , et sellel ajal kuidagi kuluks meil õudselt ära need tüübid , kes mõtlevad , et ah oh, , nii hea oleks teisi aidata ja mitte nii , et ma selle ka ennast esiplaanile sean , vaid just nimelt see , et ma jään ise märkamatuks . et äh, jah , ma ei tea , lõpetuseks , et üks pisikene heategu , salajane heategu igasse päeva <laughs> . kuidagi nii . kõlab väga inspireerivalt . aga aitäh sulle ja... . selle vestluse eest . aitäh . soovid sa midagi veel lisada ähm, ? ma mõtlen , et tulge teatrisse mm. , tulge vaatama , et stuudio , tulge vaatama kasvavad kuud ma tahaks seda kogemust väga maailmale jagada mm. . aga aitäh sulle tulemast ja aitäh sulle , hea kuulaja , kuulamast ja kohtumiseni teatris . aitäh !